Ada tiket 2311027 Bapak Kilo India. Ini berfungsi USB-nya. USB juga fungsi ya. Ini ngecas. Ini harus ke dalam banget. Harus kalau gini doang nggak mau nih. Masih keluar harus ngecas deh. Ini semuanya berfungsi normal. Ini kita cabut, kita ngecas, kita colok lagi pot yang lain. Kalau ngecas harus sampai ujung ya, harus mentok. Tuh. Sumpah, HP gue bocor, harus gini ya. Bisa nih gue pakai lancar. Oke ya, berfungsi normal semuanya. Harus sampai ujung. Harus mentok. Harus mentok. Jangan gini doang. Terima kasih.